Ilagyan ng igpahampo ng anak, paning banal na Espiritu. Yung grasya at kapayapaan, iba't king Diyos at kaya katamang igpa. At king ginotang Yesu Kristo, amidawon king biyena, para kay katamo, at lininis kay katamo, karing kasalanan tamo. Kapamilataning dayana, manatili sana kay kayungan. May puriing Diyos, kapilanman. Kapatid nga ning pagmulan tayo, ing dala ning krus. Sa diyatala ring puso tamo, ban tigunaman niyo, ing misteri Pascual ng Jesus, amete, mikutkot at sinubling mebi. Ing kamatayan ng Kristo, pakilala na, nung makanano nakatamong kaluguran ng Diyos. Papakit na lang naman bayatan, di kay katamong kasalanan. Dapat ti Kristong kay katamong kapanayan, sinubli ang mebye, king ligay ng higpa. Pagkanaka na sana, ning tula, ning kaligtasan, kambening lungkot para karing kay katamong kasalanan, ing katungkulan tang mebye, king lugod. Yapse tayo ngayon pamanising kasalanan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at may gawang kakulangan. May kasala kong bina. Ulin tayo panikapuko kang Santa Maria, ang Kapilanman Birhen, para sa bilang anghel ang Santo, at kay kayo kapatad, inipanalangin niyo ko king Diyos, sige nung tamo. Manalangin kamo, may tamang ampo. Ginang Yesu Kristo, kabang makatipon king may gugunam, king lasa, kamatayan, at pangasuli mong mebi. Ipagkalam mo sa akin kami, ing grasyang isakwil, at panggulutan, ing kasalanan. Antimo, ing gapatan mo, at isadya, idake, at idawon ng mo, para kay kakayap ng kaparaming tao. Antimo ing turo mo. Kanito, emo ing makapakirake kami, karing kay kang kasakitan, nune, lumabang kami naman, ipangasubli mong mebi. Ika, ang mabibiyat magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Mumunang istasyon. I Jesus, King Tauling Hapunan. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Mateo. Inyang mebengina, linuklukyang mengan i Jesus, kasulu daring labingadwa. Kabang mamanganla, sinabi ng Jesus, sasabihan ko ke kayo, ing metong ke kayo, pagtaksila na ako. May basli sa lalub ding alagad, kanitang sinabi ng Jesus, metong at metong karela kinutang. Ako ita, Gino, mekibat ya i Jesus. Ing mitiltil king tinape na king pinggan kambeko. Itayo ing magtaksil kanako. Ing anak ning tao, arapana na ing kayang kamatayan. Antimo ing inulara king kasulatan. Dapot, makalunos ni itang taong maging kasangkapan ning pamagtaksil king anak ning tao. Mayap pa para kayo, ing ene, mi bayit. Kanito i Judas, ing magtaksil kayo, migsali tayo. Ako galang ing amanman mo, Maestro, mekibat yo i Jesus, ika na mismo ing sinabi. Kabang mamapun lo,
I Jesus, kinwane ing tinape, pepasalamat yaking Diyos, pemiraso ne ing tinape, at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan niya iti at kananye, itiya ing kanakong katawan, nga nang sinabi. Kaybat, kinwane ing kopa, pepasalamat yaking Diyos, at binyene karingkeyang alagad, at nga nang sinabi. Minum ko kaniti, ikongan, uling itiya ing kanakong daya, ang maging tanda ning tipaning Diyos. Ing daya kong mibubo para karing dakal, king ipatawad daring kasalanan. Sasabihan ko ke kayo, na kuminom pasibayo, kaniting alak, hanggang eko inuman, ing bayong alak, kambeko, karing kayaryaning, ibpako. Ing mayap abalita, ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King tauling apunan, pikalob na Jesus, king kayang iglesia, ing pamigaganaka, king kamatayana. Ami pagmasusyan, ang gaking kayang pamagbalik, lalam ning aslag, niting maragul, a misteryo. Nga tamong manalangin kang Kristo. Gino, pabanalan meing balen, ay natbus mo, king daya mo. Gino, pabanalan meing balen, ay natbus mo, king daya mo. Dinakeme, ing iglesia mo, king pangapari mo. Ipagkalob mong akasan metong ne kapamilataniting sakripisyo ning kapurian. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Karingin at bus mo, ipagkalob me ing sarili mo anting tinape ning biye. Bustan mong parati na kang pagdulapan, anting pamanganing balen, ake katapat. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pabanalan meng balen, ay natbus mo, king daya mo. Yampang meke kami ing kalis ning bayong tipan, king daya mo. Matula kengan sanang minum kaniting sibol ning kaligtasan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan meng balen, ay natbus mo, king daya mo. Binieme ke kami ing bayong kautusan. Ipagkalob mo ang pasibayo, bareng takman ding sablang tao, ingupaya ning lugod mo, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan meng balen, ay natbus mo, king daya mo. Pisulo-sulo yeding alagad mo, ing tauling apunan, anting tandaning metupad yeti, king pamag-ari ning Diyos. Idala mo sa king alangagang tula, ding kapatad ming mayang unabye, pati na kami. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo, king daya mo. Ipami, at syukabanwa, misamba niya yung lagyo mo, datang ke kaming pamag-ari mo, may pamintuan ning loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibye mo ke kami, king Aldongeni. Ampoing ipatawad mo ke kami, ding salami ke ko, anting pamamatawad mi, kareng mi kasalak ke kami. Emo ke paisaol king tukso, nunay kabos mo kami, kisablang maro. Amen. Diyos, gewame nga langanggang mata sa pari i Kristo, para king ikaligaya mo at ikaligtas mi. Ipagkalob mo king ikaming maging balen mo, kapamilataning daya ning anak mo, kapamilataning pamakisulumi kaniting sakripisyo Eucharistia, panamdaman miya, ing magligtas ng upaya, ning kayang krus at pamanyubling mebye. Iti yang adwan mi, king kapamilatan ng Ginong, Kristong Ginumi. Amen. Ngani pumunta na king kadwang istasyon. Kaduang istasyon. Menalangin niya Jesus, king mula ng Getsemani.
Sasambanda ka Kristo at layon pupurian. Kapamilataning banal mong krus, inatbus meing yato. Pamipasyag iba't king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Ligaya ke ka, O Ginoo. Mekoya king syudad Jesus, at mintaya king bundok daring olibo, antimo ing meging kaugaliana, at tinukilak keyo ring keyang alagad. Karasda ka rin, sinabi na karela, manalangin kayo, bako nge manabo kintukso. Di nayuyang bagya karela, siniklawud at menalangin. Ibpa nga na, nung malyari idayume kaku iting kopo, makanyan man, aliwa ing kaburian ko, nune ing kaburian mo, iyang matupad. Kay ba't nang menalangin, tinikdoya at belikano ring kayang alagad. Disnanong matudtud, ulanining maragul ng kalungkutan. Nga na karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, ban eko manabo, king tukso. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian ke ka, O Kristo. Kasan metong apanandam, ning mabilog ay iglesia. Kingaldo iti, pagmasusyan tayo, ing maligaya ng pamaylasan ng ginuta mo, at nga tamong manalangin. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ginoo ning sablang melalang, pisalira kang alagang at 20 pirasong kwaltang pilak. Ipagkalob mo ke kami ing kalam, tunay kabyasnan, ban paratira kang ipahigit, at pamakikaluguran ke kasa, king sablang bage, ipanalangin tamo, king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. King mula ning Getsemani, sinabi mo, ing puso ko, mangapnuyang kalungkutan, at mistulang kamatayan. Pakaluluan mo ing ke kaming kainan, arap ning kasakitan at kamatayan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ginong Jesus, makilalang king biye, at piyalimbawanan king sablang kabanalan. Miyatulan kang mate, pagkalaman mo kaming kapatawaran at kaligtasan, ikaming mga intulid kaparusan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Jesus, ake kaming talapangabos, saupan mo kaming dumake, king kekang kasakitan, kapamilataning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman, king ligaya, ning kekang pangasubling mebye, ipanalangin tamo, king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Busal ning dusa mo, king mula ning Getsemani, sinabi mo, Ibpa, matupad ing kaburian mo, ipagkalub mo ke kami balang aldo, ing sikanan makibat kingawos ning katungkulan, kambening katapatan at lugod. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ipami at syubanwa, misambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ke tisulip antibanwa. Ingka kanan mi, King Aldoldo, ibiye mo kaya kami, King Aldongeni, amponing patawad mo kaya kami ring salami keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya paisawal king tukso, nunay kabos mo kami, sablang marok. Amen. Diyos alubos mayupaya, pamingwa mo kami, ikaming pepaynana, ning kasalanan, at ipagkalub mo ke kami, ingatuklasan mi, ing bayong biye. Kapamilataning pamaylasan ning pakamalan mong anak, Jesus, ang mabibiye at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen.
Muntata na po king katlong istasyon. Hingkatlong istasyon. I-Jesus arap ning Sanhedrin. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Kapamilataning malmong krus inat busme ingyato. Pamipasya gibat king maya pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At delare Jesus king balening matas a saserdote. Karenla makatipon ding sablang pamuntok daring saserdotes. Ding makatwa ding balen at eskribas. Tikyaneng Pedro Jesus, dapot makarayong bagya. Tinaglo siya ang gaking patyo ning bale ning matas a saserdote. Karen i Pedro linuklokyo, lele ning dapog, at miksalabyang kayabe ding gwardyo. Ding pamuntok daring saserdotes at ing kabilugan na Sanhedrin, pilit lang maninton ebidensya laban kang Jesus, baring papate. Dapot alalang akwa na anuman. Dakal lang saksi ring mamigawang patutu laban kayo. Dapot miyag pangagpang ing karelang deklarasyon. Ating mapila na sinaksi laban kayo at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdami ing sinabi no, lasakan ke iting templong gewang tao, at kilobning at lungaldo, mitalakadyang aliwa, aera gewa ring tao. Makanyan man emo rin miyag pangagpang ing karelang patutu. Tinalakadya ing matas a saserdote, kingarap ning kapulungan, at kitnane i Jesus. Nano inga sabi mo, king bibintang dake ko, bakit kamakibat? Bitasang mekibat i Jesus, menatiliang alang bulad. Kitnaneng pasibayo ning matas a saserdote, ikay Kristo, inganak ning Diyos. Akupin nga nang mekibat Jesus, at ikayo akit ye inganak ning tao, ang makaluklok kindane ng wanan ning mayupaya. Akit yeng daratang hatyo king biga ning banwa. Ginabak ning matas a saserdote, ing sarili ng imalan at ngana. Nanantala po ring saksi, ikayo mismo dimdamyo, ing kalapastanganan na king Diyos. Nano ing desisyon nyo, ing atol da ilangan, sukat yang ipapate. At ding mapilan, pigluran de, tikpande lupa at penumbok. Ulan mo na mo nung nino ing menumbok keka, ngarang sinabi kaya, at penampaling de ring gwardya. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapuryang kega o Kristo. Mahusta mong mitmong kapanaligan kang Kristong ginutamo. Amen at buske katamo, kapamilataning kayang kamatayan at pamanyobling medye. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginong Heso Kristo, kalaraman ing suplong dakeko, arapan daring sanidrin, ipagkalumos sana, king pamirabat dapat, ning bininyagan, naalabog, ning kalingwan ning kekang amano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Minta ka Jerusalem, bang pailasa, at uli na nito, lungub king kekang ligaya, panimunan me ing iglesia mong maglakbe ketiking yato, bang mirasya, king Paskwang na magwakas po, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ing krus mo, yaing dutong ningbi, saupan mo kaming dumaki, king bunga ning kaligtasan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Inukumanda kang alaking katuliran, at miyatulan kang
Pasikanan mula, detang lulupigan da, king lagyo mo, uli na ning katuliran, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Anak ning tao, datang kang pasibayo, kambening upaya, bang matul king yato, maging mapamakalulu ka, sanang bukod ka ring mete sasalpan tayo, king banal at Trinidad, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Igpami at ikabanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming pamag-ari mo, mi pamintuan ning lob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, hibye mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi keko. Antim pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisaul, ken tukso, no na ikabos mo kami, king Marok. Amen. Ginong Diyos ay paning meto ketawan. Pagkalaman mo kaming biye, kapamilataning pamaylasan ng kekang anak, ipagkalumusanang ikaming daraki king keyang kamatayan, kapamilataning penitensya, makapakiraki kami naman sana, king keyang pangasubling mebye, kambeding sablang kapatad mi, itiyaduan mi, king kapamilataning Kristong Ginumi. Amen. Muntata na po king kapatay stasyon. Kapat ay istasyon. Piglatik wande at pitunganan koronang suksok, Iyesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuriyan. Kapamilataning malmong krus inatbos may yato. Pamipasyag king mayap abalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keko, o Ginoo. King kapag nasanang apamatulanong Pilato ring tao, pepabulos ne ibarabas, pepabatbat ne Iyesus, at kay bat binyene karela, ban ipakure king krus. Dela deding sundalos Iyesus, king patio, kilubning pretorio, at tinipundoring sablang sundalos. Bela balande Iyesus, king metong amalutong imalan, ginawalang koronang suksok, at pinutong dekeyo. Pisunusunureng sa saluduan, ngara, luwidyo, ingari daring Diyos. Pemokpok de buntok, king kapirasong timbu, piglurande, siniklaudla arapana, at pisunusunong pupugayan. Ing mayap abalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko, o Kristo. King Cruz, manalumpakan niya ing kapanayan tamu, makarini-rini yang pakamate kintao, dapat ti Kristo, gewaning trono, ning ligaya, at ngeni manalangin tamu, sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ginoo, pamaylasa mo, latikwandakat pitunganon koronang suksok, saupan mo kaming tanggap, king mit mong lugod at kapibabatan, king sablang kasakitan, amalyari ming dalanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ginoo, ke kaming talapangabos, ibiye mo ke kami ing espiritu ning pamanisi, at pasikanan mo kami, busal ning pamakilaban mi, king sablang Marok, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ipagkalumuke kaming Kristiyano, adekayanan mo, king pangapropeta mo, ing adalamiya, ing masanting abalita, ning kaligtasan karing sablan tao, at mipmong tepangan na loob, makayabay patuto, king kasalpantayanan mikeka, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Pamatulan mo ding maliligalig king sikananing lugod mo, at saupan mo lang makatalastas, king atin lang kapatad amalugod, amakasisan metong karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ginoo, makikikilalang king Bie,
Ganakan mula ding kapatad ming mesawi, king labanan, o kalapas tanganan ding parang tao, idala mo sana kimbye alang kamatayan, king kekang kayaryan, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka, O Kristo, layon pupurian. Ibpami at banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan niyang lob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo ring sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul kintukso, nunay kabos king sablang maro. Diyos sa lubos mayupaya at mapamakalulo, king pamisit at pamisikanan ning banal na espiritu, parati ming aduan keko, ibayo mo sana karing katawan mi, ing lasa ng Kristo, ban apal tomia imbiena anting Diyos, iti ang aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Buntata na po king kalimang istasyon. Ikalimang istasyon, tinggap ng Jesus ing krus. Sa sambanda ka Kristo at layong pupurian. Uli ning malmong krus, sinatbos may ngato. Pamipasyag iba't king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. Kanitang aldo na ning Pasko, at mag alas 12 na ninggat kaugtuan aldo, sinabi ng Pilato, karing Hudyo, Oy ning kaya kayong ngari, dapat kulisakdo, patenyo, ipakuya king krus. Ipapaku kay king krus ing kaya kayong ngari, nga nang kinutang Pilato karelo. May kibat lading pamuntok daring saserdotes, alake ngari nung emoy Caesar. Inyabi niya na ning Pilato karelo, Jesus, bareng ipaku king krus. Inya, kinwari Jesus, linwalyang mamusan king kayang krus, papunta king lugal, amay yawus, lugal ning bungo. Golgota, king salitang Hebreo. Ing maya pabalita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nganing pagmasusyan tayo, ing misteryo ning pamaylasan ng ning mengabos. Mausta mo king pakalulo ning Diyos, nga tamong sumabi. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Ding dakalataw, inawad da ingipakura ka king krus. Pakaluluan mo kami at ding sablang tao, ban luminis kami at mikabos. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Sikwilda ka at pinilire ibarabas ame kamate tao. Iligtas mo ring sablang may atulan king kayalan katuliran. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Pigtak sila na ka ning metong karing kakaluguran mo. Sa upan maying balayan mo, parati ang maging tapat keka. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. King pangamate mo, lesak may ngupaya ning kamatayan. Pasublen mo ang miye maligaya, ding sablang kapatad mi. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Ginoo, inakwan mo ing makarine-rine kamatayan, babo ning krus. Dakayanan mo kami, king ligaya ning kekang pamanyubling mebye. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Ibami at banwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kay kami ing pamag-ari mo. May pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami, kingaldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol king tukso,
nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Amen. Kaluguran mi Jesus, in krus siya yung instrumentong pamarusa, karing pusakal a kriminal, at lalaban king patakaran ding kapamahalan. Mi abot isipan, kung bakit mi patong yaiti karing pagomo, ikang sibol ning hanggang kayapan, mipnong lugod at kapakumbaban meng tinggap iting krus, uling iti yang magligtas ke kami, ulining ke kaming dewakan, ulining ke kaming kainan, ning ke kaming kamalian. Hanggang ni Jesus, dakala pa ding mamusan krus, pasari na ning kakulangan ming masabal karing aliwa. Ibe mo po ing grasyang saupan milang mibekot kaniti, kapamilataning lugod mo king aldo-aldoming pamibiyebye. Amen. Amen. Muntatana po king kanam may istasyon. Ingkana may istasyon. Misubsube Jesus, lalam nimbeyatan na ning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Ulining malmong krus inat busmaying yato. Kabang pibekot-bekot ni Jesus, ing mabayat a krus, papunta king Kalbaryo. Ding tao, pituyatuyade at kailyan. Ininsulto, anting metong a kriminal. Imbala mo lununang katawan amay na, uli na ning puyat, barug at pagal, ala nang gustong sikanan, at kintindi ning bayat ning krus at kainan, mi pasubsubya king gabon. Halus enemi talakad, dapot sige pamurin impaspas ning latigo ding sundalos, king mal ng pago at buntok. Jesus, piyaku mo at pibata, ing sakit at dusa. Misubsub ka, uli ng beyatan, din kay kaming kasalanan. Uli na niti, aduan mi ing saup mo, at ngaming sasabi, Gino, ibiyam kay kami ing kasaupan mo. Gino, ibiyam mo kay kami ing kasaupan mo. Banding mani muno at mumugit king gobyerno. Deng politikong magnasang miloklok king upaya, mag-asalasang tapat king tungkol dang sinumpan, at pabayat pa king krus ning kalukan, ding dakalataw, ipanalangin tamo king Gino. Gino, ibiyam kay kami ing kasaupan mo. Para karing merimla na lub a katoliko, at karing malililing kinawul, karing miyayaliwang sektas, ipanalangin tamo king Gino. Gino, ibiyam kay kami ing kasaupan mo. Para karing magnasang maglinlang, karing taong mababaw pa kapaniwalan, king tune iglesia at kasalpantayanan, eresa gagamitan ing krus, asimbolo ning kekang pangamartir, ipanalangin tamo king Gino. Gino, ibiyam kay kami ing kasaupan mo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing pamagari mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi keko. Antim pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga im kaya paisawul kintukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Amen. Ing distansya ng pretoryo, ang gaking kalbaryo, binang marayo. Dapot, malambat meng lekaran iti. Gino, pase-pase ko, alos bulagnoreng mata mo, king luwa at alikabok. At ing katawan mo, tad-tad neking sugat at galos. Ing dalan bikwal-bikwalyo at mabato. Puposnan me pa ing mabayat ta krus. Anya makapagmulala ing misubsub ko. Gino, ikami man mabayat la ring krus ming pupusanan. Mo sana paintulot imipasubsub ke king alok ning pamikasala. Nun edinan mo king sapat asikanan, ban alabanan ing tukso, ning matulid apamang ilag, king bayat ning krus. Amen. Amen.
muntata na po king kapitong istasyon. Ingkapitong istasyon. Isimon ning si Rene, sinupaning memusan king krus Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Inatbus may yato. Paipasyag king maipabalita, agpangkang San Lucas. Igaya keka o Ginoo. Inyang delara ni Jesus, ban ipako king krus. Akasalubong de ing metong alalaki, ibat king baryo. Ing lagyo na Simon, tawya si Rene, pinigil de at pepapusan ing krus keyo, kagulutan ng Jesus. Ing may ababalita ning kayakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ing Kalbaryo, aslagane ing maralumdum ayato, manalangin tamo, ban parati lang mibuklat ding matatamu kaniting sala. Ngeni, nga tamong agnanagnan manalangin. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Ginoo, biryan mong dumakiya ing tao si Rene, king mabayat mong krus. Ipagkaloob mo, kabang mipasakitan kami, makapimikasan metong kami, king kekang lasa, ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Ginoo, sinabi mo, ban maging alagad mo kami, sukat miyang pusanan ing krus mi aldo-aldo. Antabayanan mo kami, potang arapan mila ring kapag subukan ning biye. Ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Binyera ka ding kasalang mo, karing may kamateke ka. Pagkalog mo sana, kilob ning iglesia mo. Ikamingan, magobra kaming mitmong tula at lugod. Ban marapal ning datang ingkekang kayarian. Ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilatan ng misteryo ng krus mo. Igpami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami, ing kayarian mo, may pamintuan ng lug mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni, amponi patawad mo, kaya kami ding salami keka, anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisaw, king tukso, nun ikabos mo kami, king marok. Amen. Diyos, kapamilataning pamaylasan ng Kristong Ginumi, linigtas mo kami king kamatayan, abungan ning kasalanan ning yato. Maging memalen na kami naman sana ning banwa. Itiyang adwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Muntata na po ngeni king kawalong istasyon. Ing kawalong istasyon, pekisabyan na lang Jesus ding banal ababay ning Jerusalem. Sa sambanda ko, Kristo at layon pupurian. Uli ning malmong krus, inatbus me ing yato. Pamipasyag ibat king maya pabalita agpangkang San Lucas. Kapurian keko o Kristo. Tutukyan dering dakalataw, Jesus. Kabilang lakareti, ding babaeng manangis at managulele uli na. Belikda na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babay ning Jerusalem, yuko tatangisan. Ing tangisan yu, ingke kayong sarili at dingke kayong anak. Tandanan yu ini, datang lading aldo, anong nura sabihan ding tao, kapalad daring babaeng bawog, ding kapilan man menganak at kapilan man pepasuso. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo.
Pupurian tayo i Kristo, ingari ining sablang melalang, ameging mapaminto hangga king kamatayan, at peparangal lingib pa anting ginuning ligaya. At ngeni, manalangin tamo at nga tamong sumabi, Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Inyang papunta na ka, Kalbaryo. Dimdam mo lang may nagulele, ding babaeng magsalbat. Saupan mo kaming dumake, king lasa mo, ngeni ka ring magkasakit, mayayalipit at masasakwil. Ipanalangin tamo, king Gino. Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Inusok na karing babay ning Jerusalem, ing tangisan dala ding karawakan ketang panawunda. Dinan mo kaming sikanan magobra, para king kapayapan at katuliran. Ipanalangin tamo, king Gino. Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Gino, kalupa daring babay Jerusalem, turuanan mo kaming ibaling mila, ring panimanman mi, king pain tungol ming bie, kay batning kamatayan. Ipanalangin tamo, king Gino. Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginong Jesus, ipaintulot mo ing kekeng lugod keko, at karing tao, makilala sa aking masayaming pamanyaw karela, at eking bilang ding luwang mamagos karing kekeng mata. Ipanalangin tamo, king Gino. Gino, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ipami at subanwo, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan yung loob mo, kay tisulip antibanwo. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyam mo kay kami, king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Emo kay paisaul kintukso na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Tapatla, O Jesus, detang babay Jerusalem, king pamagdamera at lunos keko. Tengisan da ing kekang kasakitan. Tikyan da ko king dalan kabang daralan me ing krus. Ing tandaning kekeng kataksilan at kaligtasan. Bisa kaming maging tapat keko o Gino, antimo ilo. Buriming tangisan ingalang hustisya mong pangayatol. Mabiyasa kesang dumami at makiramdam. Karing kasakitan dingaliwa, ding squatters, dingalang kapanintunan, dingalang awulyan apibale-bale, at aliwa pang biktima ningalang pakundangan, ning tao king kekang kautusan. Ing luguran miya ing kaparaming tao, antimo ing lugod mi, king kekeng sarili. Amen. Muntata na po, king kasyam ay istasyon. Ing kasyam ay istasyon. I Jesus, mi pakuyo, king krus. Sa sambanda ka Kristo, at layon pupurian. Ulining balmong krus, inatbus me ingyato. Pamipasyag, ibat king mayap a balita, agpang kang San Marcos. Ligaya keko, O Gino. At dela de Jesus, king lugal a awsandang Golgota, ing kabaldugana, lugal ning bungo. Dininan deng alak, asemutanan mira, dapot ene inum. Pinakure king krus, at pirakera-kera ding sundalos ing keyang imalan. Mi pagsapalaran la, ban abalura, nung isanong dake ing mga intulid, king balang metong. Alas 9 ning abak,
iniyang pinakure king krus. Sinulat de babo ning krus, ing dalum laban kayo, ing ari daring Hudyo. Kayagna na lang mi pa kong Jesus, ding aduang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Makanyan yang metupad, ing sasabihan ning kasulatan, binilang de karing kriminal. Piglibak de ring lalabas, at pipiling-piling dala ring buntok do, ngara. Aha! Iko ing makalasak, king templo, at italakad me kilubding at lungaldo. Iligtas mo ngeni ing sarili mo, kuldas ka king krus. Pituya-tuya dyan naman, ding pabuntok daring sacerdotes at ding eskriba. Ngaraking metong at metong. Linigtas na lading aliwa, dapot e naaligtas ing sarili na. Paboren yung kuldas ngeni, king krus, ing Kristo. Ing ari na ning Israel. Nung akit miyang kuldas, maniwala kekeyo, lilibakan dyan naman ding tulisan, ang makapakuming at bo kayo. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Ala kaming pagmaragul, nunay ing krus ning ginuming nga so Kristo. Yaing kaligtasan ning yato. Kambening matatag a kasalpantayanan, ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Anak ning Diyos, detang linawe kintang sung ubingan, king ilang anting tandaning kaligtasan, kinayaplo. Kapamilataning kekang krus, uluan mo kami karing makamandag dangket, ning ketasan at pamanusig king katawan. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Anak ning tao, makatas babo ning krus anting tandaning kaligtasan. Kapamilataning kekang pamaylasa, itas mo kami king ligaya ning kayabe mo. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Kabang atyo kababo ning krus, ding daralan paglibakan dako, erabalo ing kasakitan mo't kamatayan, para king karelang kaligtasan. Ipakilala mo karing emaniwala king Diyos, karing esasal pantayo, karing mapaglibak, ing degulaning lugod mo para karelo. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Kabang magdusa ko, pitaru-tarura ko, amunan kuldas king krus. Ipakit mo karing sablang tao, ing makaligtas ng upaya, ning kekang sakripisyo. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Sinabi mo, kabud mitas ko king yato, ilapit yo kanako ding sablang tao. Ipagkalub mo nung nukarin ko, karin at yu kami naman, bandumake king kekang ligayo. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Ipami at yu kabanwa misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kay kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, mangay mo kay paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Ginong Jesus, denggamat mong madalas menaplos karing masakit, kinawul karing anak ayalang kamuang-muang. Denggamat mong memendisyon, karing dita katinape, ban mangan lo ding dakal. Ngeni,
gamat lang makapako at enamigalo. Deng bitis mong malugod, linakad ka ring parang at syudad ning Judea. Ban ipanaral mo, ing pamikakalugod at ing mayap abalita, ning kaligtasan daring sabla. O yan, makapakula naman, ban na lumakad kapilanman. Amunan da kapod ing kekang kasalang, kuldas ka ken ngara, nung ikapin ing tunay kang Diyos. Dapot iti emogewa, ulining emuagawa. Nune pauli na ning lugod mo kaya kami. Ikengeni umemo nang iligtas. Lugod ing sangka ning makalunos mong aske. Kabang kukut-kutdo karing gamat mo at bitis, ding pakong mga tilos. Ginong Jesus, ibiyemo sana po kaya kami, ing grasyang masayang tupad karing turo mo, para king ikapuri mi, nunebunga na sana ning lugod mi keko, at karing kapatad mi. Amen. Amen. Muntata na po king kapulong estasyon. Ing kapulong estasyon, ing mapanakong sinisi, sa sambanda ka Kristo at layong pupuryen. Ulining malmong krus, inatbus me ing yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Piglibak niya naman ing metong karing kriminal ang makabitin. Nga na, aliwawari ikaying Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, pati na kami. Dapat sebyana na ning metong akayabe na. Nga na, alala kang takot king Diyos. Ikato, parew katakaparusan. Matulid para kekato, ing magdusang antikaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapat ing taong iti, alayang bitasang depat ang mawarak. At kaybat, sinabi na kang Jesus, emukusana kakalingwan, potang datang kang bilang ari. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sa sabihan ko keko, ngeni mo rin, akayabera ko, king paraiso. Ing maya pabalita, ning kikatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Malagwayang mamatawad ing Ginoo, at mabagal yang mimwa, nalalawan nung makatapilan tami sakag, bisasakag, king pamikasala. Nung makananutang katapatan tikdo, pasibayo at matulid, karing baluktutang dapat. Inya adwan tamong ngeni kayo, ing kapatawaran ding kakatang kasalanan, at nga tamong sumabi. Ginoo, patawaran mo kay ngening mikakasala ko. Ginoo, patawaran mo kay ngening mikakasala ko. Ginong Jesus, madalas mababaldog ko king pamikasala, eko dirinan pansin, ing iti makaragdag king kayakang pamaylaso, at eko sisisyan, ing turo mo, at ning Santa Iglesia, inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoo, ulining lugod mo, binye at likwan meke kami, ing sakramento ning konfesyon, ban makikasundo keke ko, kay batming mi kasala. Dapot madalas, pikatamaran ming sumisi, at lumapit keko, inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoo, ika mo ing makibalo, king oras ning kakong kamatayan. Anti mo itang sinising mapanako, kabang makabayubeya king krus. Ibiya mo sake kami ing panahon, ban makasisikeng mataktak karing kekeng kasalanan. Bayo ke mapatlod ay nawa, inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo kung ngening mikakasala ko. Igpami at yukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming pamag-ari mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya disuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiyem ke kami king aldongeni, amponing patawad mo ke kami ding salami keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami,
Mga makipay Saul kintukso na naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Ginong Jesus, binaming linusan itang mapanako sinisi, karing depat ng kasalanan, at may pagkalaman niyang kapatawaran, tang mapalad ang mapanako. King tauli ng penandit ning bemo, pati ligaya banwa, inako mo. Ginong Jesus, dakala ring taong bisang magbayo, ding magnasang may balik kalog. Turuanan mo keng emisapi bukas-bukas ing pamanisi at pamagkumpisal. At ibiye mo ing sikanan maglarin kami, karetang pikasalanan mi. Dakayanan mo king lugod mo, magligtas, antimonong makanano mong pepatawaran, at pigkalaman alanganggang kapayapan, at kaligayan karin banwa, itang mapalad ang mapanako. Amen. Muntatana po, king kalabing meto nga istasyon. Kalabing meto nga istasyon, Maria at Juan, ning kabitisana ning krus. Sa samanda ka Kristo at layon pupuryan. Uli ning malmong krus, sinatbus me ingyato. Pamipasyag king maipabalita agpangkang San Juan. Ligaya keko o Ginoo. Makatalakad ya lele na ning krus ng Jesus Imano at ing metong karing kapatad ng Imano, Mariang asawa ng Cleophas at Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang Imano at king pakamala ng alagad ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang Imano, babae, o yan ing anak mo, at nganak king alagad, o yan iima mo, at manibat ka nito, inampun na nening alagad, king keyang pibale-bale. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ing pabakle ning krus, nung nula makapako ring gamat ng Jesus. Tandane ning pamangawol na ning Diyos, king tao. King pangamate ng Jesus, nakatalikwan lubos mengulila. Likwaning maging induta mo, ing nuwan ay induna. Aduan tamong yeni, ing maging karapat dapat tasa ng anak ng Maria at kapatad ng Juan. Inya nga tamong sumabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, alang kasimparo ing lugod mo king tao. Binyeme iindu mo ke kami, ban maging talapamilatan mikeko. Inya ngaming sasabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing yato, may bugnong mabaldog, king kayalan kapanwalan, at pakamal, king mal ay indumo. Ibiya mo sa kaya kami ing kalam ding pamagtiwala, king makayindu ng tunelugod. Inya ngaming sasabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing kayang kaligtasan, yaing sangkan ning pamikatawan mong tao, kingat siya ning malayindu mo. Ilapit mo kesa kayangeni, at lalo na king oras ning kamatayan mi. Inya ngaming sasabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Igpami at syukabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, amponi patawad mo kay kami ding salamikeka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, emo kay paisawol kintukso, nunay kaabos kaming marok. Amen. At ing kalungkutan anting sundang amataram, sugatan ne ing kang puso, iti ing ula ng Simon, inyang idawon neng Maria at Jose, ing banal apungol king templo, ngeni i Maria at yuking kabiti sa ning krus, makatalangayang magmasid, tatangis, magkakasakit kiglubno,
Dapot, misan po king lubno nga naning puso na. Aniku alipaning Ginu, malyari kabud kanako, antimo ingging kasmong amano. Ginong Yesus, alang kasimparang lugod ing memilatan ke kayong miindu. At ngeni, oyan ni Maria, oyan iindu mo. Saksiyat karame, king magligtas mong lasat kamatayan. King lugod, alalagpos king kutkutan, penabilin mo yo, nga muwari. Tawo, yaning indu ko, ngeni, babiye keke kayo, ban maging induya mo naman. O Jesus, dakayan mo kesa king lugod mo kang Maria, ban maging karapat dapat kaming mayawos kapatad mo. Amen. Muntata na po king kalabing aduang istasyon. Ing kalabing aduang istasyon, Jesus meteya baboning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Hulining malmong krus, inatbus me ing yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, o Ginoo. At meralumdum king mabilog alabwad, manibat king kaug tuanaldo, hanggang alas 3 ninggat panapon. Inyang alas 3 na, kinulisak kay Yesus ana, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Dimdamdoring mapilan at tao at syukarin, ngara, lawan yu, awsane Elias, milayiyang metong karela, sinosone ng aslam ng metong espongha at tinaline king puntanan ng metong atimbu ban pasipsip kang Jesus at nga nang sinabi lawen tamo nung tipayapin ni Elias baneng ikuldas at kinulisak yang masikan ni Jesus at may patadya inawa may gabak king tabing ning templo manibat king babo ang gaking lalam. Ikit na ning kapitan daring sundalos ang makatalakad tulid na ning krus nung makananuyang may patad ay inawa Jesus. Sinabi na, tunepin, ing taong iti anak nening Diyos at ing mapila na babayi amagumasid king marayu. Kaya Beya Careti, i Maria Magdalena, i Salome at i Mariang imadari Santiagong anak ng Zebedeo. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Ligaya at kapurian kang Kristo ang kaya katamong talapanatbus. Alinasa at mete para kaya katamo. Mikutkut at sinubling mebye. Kingbye alang kamatayan. Kambening maragula lugod. Manalangin tamo kayo. Ginu, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginong Yesus, pengako me ing paraiso, king kriminal asinisi. Pakaluluan mo kaming makasalanan, ngening manyawad kami, king kekang pakalulu. Ipanalangin tamo, king Ginong. Ginoo, pakaluluan mo kami. Jesus, kaya kaming talapanatbus. Birian mong dinakeya, ing hindu mo, king sakripisyo mo, king kabitisan ning krus mo. Ipagkalob mo sana kaya kapamilatana ning kayang pamanalangin, makapakiraki kami, king kaya kang lasa at ligaya, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Maya pa Jesus, kabang makabitin ka king krus, penaligme ingindo mong magsalbat kang wan, anting kayang indo. Ibyeme kaya kami, ingrasyang mibiyebye kami, anting tunay ng anak. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, para kaya kami, maminto ka ang gaking mete ka, babo ning krus.
Parati mo kaming turwanan, maging mapaminto, king kaburyaning igpa, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginong, pakaluluan mo kami. Kinulisak kang masikan, inyang meteka, ulining lugod mo para kaya kami. Idala mo kami, king maligaya mong kayarian, ding sablang kapatad mi, akalupa mo, linipat na king kamatayan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginong, pakaluluan mo kami. Igpami at yukabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldoy, biya mo kaya kami, King Aldongeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami ring salami keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay Paisaul, kintukso, no na ikabos mo kami, King Marok. Amen. Diyos, biriyan mong kabang makabitin niya, babo ning krus ning anak, at tsuya lelena ing malainduna. Saupan ming banal mong iglesia, ban kambe ng Maria, dumake king lasa ng Kristo, ban makapakirake ya naman, king tula ning paminyubli ng mebye, iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Yan pumunta tana, king 13 istasyon. Kalabingatlong istasyon, mikot-kutyo, Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Uli ning malmong krosin at busmeng yato. Pamipasyag iba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ating metong alalaking milagyuan Jose, Tawyo Arimatea, ing metong karing balen na ning Hudyo, mayap yo at gagalangan dering tao. Kabilang yo karetang manayo, king panyatang no, ning kayaryanan ning Diyos. Bistaman miyembro ne ning Sanhedrin, eya ayon king desisyon, adepat do kang Jesus. Pintalane ipilato, at inawad ne ing bangke ng Jesus. Inyakil das ne ing bangke. Binalot ne king ulas alinen, at binili ne king kutkutan, alinukib king batu, aepa bitasang may gamit. Aldo biyernes kanito, at malapit nang magmula ing Sabat, tinukila kang Jose, ding babaeng talatuki ng Jesus, manibat Galilea, at ikit de ing pikot-kutano, pati na ing pangabili na ka rin, ning bangke ng Jesus. Kaybat na nito, minulilo at migsadyang pabanglu at miro, para king bangkeno. Migpay nawala king Aldo na ing Sabat, antimo ing yuyutos no, ning batas. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapuriang keka o Kristo. Sa samban at pupurian tayo, ing kekatamong talapan at bus, alinasa, mete para kekatamo. Mikut-kut bansubling miye, king alananggang biye. Mipnong kapasalamatan at lugod, manalangin tamo kang Kristo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristong ginumi, mikut-kutya kalupaning bini, amamungang dakal, kimbiye alananga. Sopan mo kami, ban mateng kasalanan ke kami. Kanita, miras kami kimbiye kayabe mo at ningig pa. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, kilubding at lungaldo, at syuga king kutkutan. Ena akakit ning ninuman. Sopan mo kaming lugod, kimbiye makasinop, kayabe mo, king misteryo ningig pa. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ika, Ginoo, imbayong adan, aminta king kayarian ding mete, ban iligtas laring makatuliran, king karelang pangabihag. Ipagkalub mo ka rin sablang alipnan ning kasalanan, ing damdaman de, ing siwala mo, at subling miye, kimbayong biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristong anak ning Diyos, amabye, kapamilataning binyag,
Gewa mo kaming talapakirake, king misteryos ning kekang kamatayan at pangakutkot. Ipagkalub mo sanang kapamilataning kekang pamanyubling mebye, ikami man, subli kaming mye, kimbayong bye, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, ke kaming Paskwa, midawon para king kaligtasan ng yato. Ipagkalug mo karing sablang tapat, ameyango na biye. Ing dumakelo king maligaya mong pamanyubling mebye. Ila, kalupa mo, mikutkutla. Bustan mong mielang kayabe mo, king alanganggang ligaya. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Igpami at banwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami pamagari mo. Mi pamintuan ng lub mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ang punay ipatawad mo kaya kami ding salang mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Yang mo kaya pa isawal king tukso na naikabos mo kami king marok. Amen. Diyos, alubos mayupaya at talanangga. Kapamilataning kaya kang grasya. Pigmasusyan miya, ing misteryo ng pamamunta ng anak mo, karing mete. Ipagkalub mo sana, ngening mikutkut kaming kayabe na, inyang mabinyag kami. Subli kami namang mie, kayabe na, king ligaya ng kayang pamanyobling mebye. Itiyang aduan mi, king lagyo ng Yesus. Amen. Muntata na po king kalabing apat ay istasyon. Ing kalabing apat ay istasyon. Sinubliyang mebye Jesus. Sasambanda ka, Kristo, at layon pupurian. Pulining ng krus, inatbus mi iyato. Pami pa siya, king mayap abalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kabukasan, itangaldo ning Sabat. May kikitla kang Pilato, ding pamuntok daring pari at ding pariseyo, at ngara, Ginong Gobernador, at tatandanan mi po ing sinabi na nitang mapagdindang ay ito, kanitang mabiyeya. Sinabi na, king subliyang miye kay bat daring at lungaldo. Pakipabanteye sa pong maygit, ing kutkutano, ang gaking katlungaldo. Poto, muntala ka rin ding alagad na, at panakawan de ing bangke. At kaybat, ipamalitada karing tao, ing sinubliyang mebye. Iting tauling pamaglinlang, igitana po, ing mga pauno. Sinabi ng Pilato karela, kumakayong bante, at munta kayo ka rin. Ipabanteye ing kutkutan, king masanting diling paralan, amalyariyong agawa. Mekola, at peka sigurado re ing kutkutan. Inya, dininandeng tatok ing batu, at dikwandalo karing magbante, makatanod ka rin. Kalabas na ningaldo ning Sabat, inyang munag, sumala na ing Domingo. I Maria Magdalena, at itapang metong a Maria, mintala king kutkutano, banlawende. Kabudabud, minayon masikan. Tinipaya ing metong ayanghel ning Ginoo, ibat banwa. Peparagos ne ing batong takap ning kutkutan, at liklukan ne. Mas lagyang anting mo ing kildap, ing itsura na. At kasing puti na ning yelo, ing imala na. Mitakutan laring bante, antila mo waring mete king putlaro, inyang igit de ing anghel. Migsalita yo ing anghel karingadwang babayi, ngara. E kayo tatakot, balo ko, king panintunan niya Jesus, a pinakura king krus. Alane keti, sinubli neng mebye, antim mo ing sinabi na, munta kayo, lawen niya ing lugar,
apibiliando kang Jesus. Ngeni, mamalagwa kayong mako, at sabyan niyo karing alagad no, king sinubli ng mebye, at munaya ke kayo karin Galilea, akit ye karin, tandanan niyo, ing sinabi ko ke kayo, ing mayap abarita, ning ke katang kaligtasan. Kapuyan keka, O Kristo, mit mong kapanayan at tula, king pamanyubli ng mebi Jesus, malugod tamong adwan ngeni, ing makapakiraket tamo, kaniting epasabing krasyo, at nga tamong sumabi, aring maligaya, pakramdaman mo kami. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Ginoo, dinalan kang kasakitan, at tinggap me ing krus, ipagkalumusano, king makapakirake kami, king magligtas mong kamatayan, ban makapakirake kami, king ligayo, ning kang pamanyubling mebye. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Sala at kaligtasan ning yato, tuburan me ing espiritu mo, karetang sasalpantaya keko, ban apag masusyan de ing pamanyubling mebye. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Saupan mo ding sablang tao, ban kilalanan daka, anting Mesiyas, ban ingyatu, mangat muya, king kekang ligaya. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Kabang maglayag kami keti king yato, papanatilyan mo kaming anib, ning tapat mong balen, at ibiyeme ke kami ing grasyo, ning pamanyundo, ang gaking aldo ning kekang pamagbalik. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. King Cruz, migpakumbaba ka. Dapot may paranglan ka, king wananing igpa. Tipunan mo ring mayang ubiyeming kapatid, king ligaya ning kekang kayarian. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Igpami at yukabanwo, misang banyang lagyo mo, datang kaya kami pamagari mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldoldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampo yung patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisawal king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Amen. Igpa, kapamilataning kamatayan ng anak mong pakamalan, simbot me ing kamatayan, at inampang me kaya kami, ing dalan pa turo king biye alang angga. Saupan mo kaming magmasusi, kaniting misteryo, ban abayo na kining kekeng kekang espiritu, at nibayit pa si bayo, king aslag ng Ginong sinubling mebye, ababiye at mag-ari kambe mo, mangga king alang angga. Amen. Amen. Ipasyak tayo ngayon ng kasalpantayanan, King Diyos. Sa salpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang totoo. Dinalang King Banwa Tiyato, at King Yesu Kristo nga nakanang bugtong aginuta mo. Pengagli King upaya ng Banalay Espiritu. Bibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa, lalam ng upayang Poncio Pilato, mipawo King Cruz, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katulungaldo, sinupli ang mebye, pepete sa banwa, makaluklok, wananing Diyos, ipang mayupayang totoo. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka ring mabye, ampon me nga mate. Sa salpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad ng Kasalanan, King Pangasiblirang Mering Mete, at King Bielang Hangga. Amen. Bendisyonan na kayo ng Ginoo, kambilan King Sablang Marok, idala King Bie Alanganga.
Maya paagat panapon po. At syuta na king Biyernes, ning kalimanang Domingo, ning panawuning Kwaresma. Antimurin, pagmasusyan tayo, ing Biyernes de Dolores. Miti punta mo ba tayang samban, puriyan at pasalamatan, ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, grabe at talaring makatoking intensyones. Pasalamat kambeda rin karelang pamilya, Lugto family. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Maylin Pineda Kayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Diana Jean Soronio, Reynante and Heidi Sabado, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Arcilia, Beth Bautista, Ofelia Hobeliana. Para king malagwang kapaldanan dari Jan Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Chadja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Marvin Ronquillo, Edith Kabigting, Dustin, Zenaida, Christine, Valerie Vergara, Mary Juliet Fajardo, Perry Rodriguez. Para king successful surgery, Teresito Ibarra. Ganakantala naman ding kaluguran tang mayang unabye, Emigdio Lingad, Gualberto Puno, Candelaria, Reggie Morales, king kayang first death anniversary, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Rolando Liwanag, Bienvenido David Sr., Pasencia Beltran, Fernando Arcilia, Ernesto Juan, Susan Felipe, Chanjan Fajardo, Ofelia Lisuy, Ernesto Kiambao, Roy Naluz, Luz Biminda Fajardo, Benigno Fajardo Jr., Joanna Dale, Wenceslao Apostol, Ana Marie Honos, king kayang 40th day. At ding sablang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na detang alanang makaganaka karelo.
Kilagyo naging paang poning anak, poning banalay Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, at ing pamisan metong king banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin. Kaniting aldo nga iti, pagmasusyan tayo ing fiesta na ng Birhen Maria de los Dolores. Ing kadungkutan, kasakitan na dinanas ng Maria, pawuli na ning kayang pamanangu, ban maging indune, ning kaya katamong talapan at bus. At kaniting banalamis at bantamo, ing pamanantabi, ning kaya katamong indong Birhen, ban nabaya nakatamo, king duwas at kasakitan na daranasan tamo, pawali na ning kasalanan, at pawali na ning pamagkapili tamong maging tapat king Ginoo. Sisyan talang nga rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, teting banala misteryo. Itamo nga po, magkumpisal ko kin Diyos, ang mayapayang totoo, at kaya kayo kapatad, uli may kasala kong bina, king isip, amano at tapat, at may iluwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Maria ang Kapilanman Birhen, kanisab lang anghel ang pansanto, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa may payang totoo, pakalulwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na king biyelang angga. Amen. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Kristo pakadulo. Kristo pakalulo. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. Kay paming mayupaya, biriyan mong ing malugmang indu ning anak mo, minantabi at di nami kaya kabang makabitin niya king krus. Ipagkalob mo sana king kang Santa Iglesia, mabiyasa yan namang makiyagom king pamaylasan ng Kristo, bayan namang mga intulid milawok king makapasabali ng king pangasubli ng mebye. Itiadwan may king kapamilatan ng ginamang Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo king kametunganing banalay Espiritu. Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ko lang bubulong, makapadurot kay katamo, ing makapangilabot. Isumbong tayo karingatyo king kayo pa yan. Ang gyanding matalik kong kakaluguran, paninayan do ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa ng malinlang, kanito arakap tayo at apagbenggansan. Dapat ikaginu, at tsuka siping ko, masikan ka ampon mayupaya, at detang ka kumaglupig, mga buwala. Mga pakarinelang alanganga, uling elamalyaring magtagumpe, eno makalingwan kapilanman, ingkarelang kamarinayan. Dapot mayupayang Ginoo, king alang pamangabiran, taong makatuliran, kekalang panyubukan, balo mo nga tsu karing pusura at kaisipan. Inya, pabren mong akit ko, ing pamagbenggan sa mo, karing kalaban ko. Uling karing gamat mo, karin ko binili ing nasa ko. Pagkantaye ing Ginoo, puryanye ing Ginoo, liligtas na laring magigipit, king upayado, ring taong emayap. Hingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikilkeko. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan di kilkeka. Kaluguranda ka, o Ginoo, ika ing kakong magdepensa, kaku ing Ginoo, antiyang batong maragul ay maugon, antiyang pader amatibe, ababye kaligtasan. Ginoo,
ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keko. Ingka kong Diyos batuyawaring matibe ang magdepensa kako at antiyang kalasag ko. Purian ya inginu nga kong kukulisak at miligtas ko karing sablang kalaban. Ginu, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keko. Makagapos ko karing tali ning kamatayan, tatangin ako ning masalusong agos ning kasiran. Miras ko king bingit ning kamatayan, at tiyuna ko king oras ning kawakasan. Ginu, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keko. Kaniting gipit kong kabilyan, ing ginuya ing kakong inaus, king templo na kakong boses demdam na, kakong saysing, miras king panamdam na. Ginu, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keko. Parangalantaya puing mayap abalita. Hindi naman natili kaya kayo. At keko ang timurin. Pamipasya king maya pabalita agpangkang Juan. Ligaya keko o Ginu. King panahon na ita, pasibayo lang dinampot baturing Hudyo, bareng basibasan. Inya sinabi na karela, epakita nanda kayong dakal mayap, adapat, ibat kingig pa. Isano kareting sangkan ning pamamasibasyo kanako. Pekibat da, babasibasan da ka, uli na ning mayap mong dapat, nun uli na ning pamaglapastanganan mo king Diyos. Uling magbansag kang Diyos kabang metong kamong tao. Nakibat siya Jesus karela. Ewari makasulat king kayong kabutusan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung ausan na lang Diyos, ding kabutusan, ding tawong dininana ning Diyos, king amano na, malyaring payalyan ing kabutusan, ing kasulatan. Pinili na ko ningig pa, at tinubod ketiking yato. Baka na yung sabi ka na kung ini, ing lalapastanganan kay ing Diyos, uling sinabi kong, ako, ing anak ning Diyos. Nung ekula daraptan, ding parapat ng igpa ko, kayo sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan kula, hanggang kayo maniwala ka na ako, karin mo mang dapat ko, sukat kayong maniwala, banabaloyo at aintindihan, kingig pa at syukanako, at ako at syukokeya. At pasibayo rin pekikwanan dakpan ni Jesus, dapat ikwan na lang apang ilagan. Pasibayang minta Jesus, king kasumangit na ning ilog ning Jordan, king lugal nung noya minunang may minyag Juan. Menatiliya ka rin, at akalang tao ring minta kang Jesus ngara, alayang depat a milagro Juan, dapat tutuing sablang bagay sinabi na tungkol king tawong iti. At dakala ring tawong
Meniwala kang Jesus ka rin. Mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurihan keko, O Kristo. At tandaan na kuminsan na Yeldo, inyang makadistino ko pulong masle, sakop na ining guagwa. Ining Mayor kanita, yaping dalay Mayor Manoling Santiago, personal friend ke, no? Minsan Yeldo, binisita na ako niyan. At kakwento ko, ay Mayor, sabi ko, dahalang tawag kayo ni, katas sa panlalawi ka, no? Pupuriyan din gagawan mo, maglakad ka nga lang bodyguard, alala nga busbus ka, kapanakawanan, busbus ka tungkol keng moralidad, no? Alala nga kita, na anumang kasiranwaring laban ka, no? May liya nga ng mekibat. Amo nga na, ing kakwento mo nga na, siguro nga na, malapit siya kanako. May paintagon malapit siya kanako. Kasi amo nga natandanan mo ana, balang sasabihan na rin tao, paniwalan mo nga. Balang sabihan na, paniwalan mo nga. Depende kasi nga na, nung nining magsalita. Nung yung magsalita, kaluguran ka, o kaluguran ka, na kasanggana ka, ganaganang mayap sa biyana keka. Ganaganang mayap sa biyana keka. At nung atin namang kamal yan, nagawa mo, kasdan mo nga na, panakpana ka pa. Ingakakit na mo nga na, itang mayap at daraptan mo. Por itang kamalyan mo, nung atin man kamalyan, panakpana ka pa. Uling, kaluguran me, uling, kaluguran na ka. Uling, nanangaw sa kanita, kaya beme, or malapit siya ka, something like that. No? Kasanggame, uling kasanggame. Pero nga na, nung alimbawa, yung salita keka, idetang emo kasangga, idetang mua keka, ang kiyang alak, ang gagawan, muala keka, era ka korsonada, musiben, era ka kasangga. Are tayo mo nga na, potang magsalita la tungkol keka. Ganaganang kasiraning balura, baliktad nga na. Ganaganang mali, iyang pakibaluan da keka. Istong kay, ang kiyang alang mali, gawan da kang mali, no? Bada ka mong asira. At walang klase rin karelasyon tamo, no? Itang katlo nga na, yapindi at ang alang pakialam. Era ka kasangga, era ka naman kapate, era ka naman kapate, no? Detang nga nalalang pakialam. Detang taong alang pakialam. Detang taong nga nang malugod keka, inspirasyon tala. Babiyalang sika ng loob, lalo na po tang akakit dahing mayap ng gagawan, appreciate dahing mayap ng gagawan, so ma-inspire tamo. And let us appreciate them, nga na. Let us appreciate them. Kitang mayap ng sasabihan kay katamo. Dapat detang maroka sasabihan kay katamo. Miga tamo, no? Buski makanano, pakira pantala. King Ebanghelyong may basa ngeni, tungkol ya ka rin tawong nakakosang Yesus, nakasangga. Din tawong kapatena. Din tawong matula kang Yesus. No? Ila rin kasabi na, buri rin pamasibasan, misa na Yeldo Yesus. Buri rin pamasibasan. Karining tawong nga rin dining tawong talakasangga. O dining tawong mature la pandalawe kay katamo for whatever reason. Isang kayang tao, kapag mo niya mo eburi, layang manggiwa, niya eburi, may korsonada, no? Ay niya pinampuskining na nung gawa ng mayap, itang mali pa mo rin ng akakit mo. Karening tawong deni, nano dapat maging attitude tamo. Ban etamo manabu king karelang tukso, because itong yan tukso yun
Ito yung tuksing makanya na klase. Nanong attitude tamang dapat. King mo mo ng pamamasa, ing tuturo na kay katamong Jeremias, iya pinitang uling dining tawong kasabi na, pati rin tawong malapit kayo, panyirande. At pag nasandeng itrap, no? Pakiramdaman de bayang magkamali, ban kanita atin lang ilaban kayo, no? So oy ning karelang isipan. Ngining ya diptanan nanong mayap din yung tawang din eh. Pemanyap tanan ng mayap din yung tawang din eh. Pero uling kasangga, uling matsura lalawe kayo, no? Anyapin, ing pag nasanda, magkamali bareng ipahamak. Din yung tawang din eh, nanong maging attitude ng Jeremias, Propeta Jeremias, no? Eno peki paten. Eno peki paten. Eno peki baran. Nune, nanggawa na, simbong nala king Diyos. Simbong nala, ginunga na labi mo yung panyaptan da rin yung tawang din. Ala kung di pata na marok, nga na. Pero pag nasanda kong panasakitan, bahala na kakarela. Bahala na kakarela. Balayo, ding tawong makanyan, no? Kaya kapuri-puri la po tandandaman mo, ayaw mo nga na, paboren mo na lang mo. Bahala na yung Diyos karela. Diyan yung tawong dipta na nandang marok, no? Dipta na nandang marok, pinerwisyuda, kay batela bisang manablas. Ero ablasanan marok, ding di napat marok karela. Ito buring ablasanan marok. Damdaman mo karelang potang magsalita nga, amo nga na, bahala na yung Diyos karela. Bahala na yung Diyos. Labisang gumanting marok, which is good. Yan pinitang meto nga maya payatitude. Anya sabihan ko kayo ketang misa nagsalam ng ebanghelyo may basa. Ayun inyang Yesus mimuaya kin templo. Balaga diyang mimuaya Yesus. Pero mimuaya Yesus pakyabaranong Yesus. Deng marok adapat. Potang ing depatandang marok. Laban kaya. Laban niya karing kaparang tao. Laban niya king Diyos. Ante mo niyang mimuaya king templo. Nanong kay mo na rin. Muna, lepas tangan de ingigpana. Gewa deng komersyo o palengke. Ing pibale-bale ng igpana. At kadwa ng dahilan at mimuaya, apining pamanabusura. Dening mamahala king templo, karing tawong daratang ban magdawon offering king Aldoneng Paskwa. Because of injustice. So, mimimuay Jesus usually because of injustice. Potang ding tawong pakakalulo, ding tawong mga yagrabyado. At tatandaan niyo inyang Jesus, pepayawas no ring anak. No? Kasi ding anak, at chula ka rin, dadala-dala rin, dening pengari, dadala-dala rin ng anak, barong pabless kang Jesus. No? Ngini, dening alagad ng Jesus, ano kung makakarin ng anak? Makukukin ng anak o salabat ken. Kasi pining karelang mentalidad ketang mino ng panahon, dening anak, alalang dignidad. Bala mo ilang makabilang keng lipunan. No? So, etchapuera la. Etchapuera do rin anak. So, Jesus, inyang akit na yan, no? Panabi do rin ng anak. At nekamwa ka rin kayang alagad. Kemwa na ano rin kayang alagad. Paboran nyo lang ilapit na ka na ako. Dening anak ka rin. Uling para karelaya ing kayarianan ng Diyos. Ninuman ing maging kalupanan ng anak kalini, milub king kayarian ng Diyos, nga ng Jesus, king kayang kamwa, waran ding salita na. So, anything that is personally against Jesus, migraya kay Jesus. Anyay pininyang papakura king krus. Ikit yung dimdam yung melmuraya, pelmura nala, pinyumpa nala, dening tawong mamaro sa kaya, ala niya man depata na marok. Nanong sinabi na, patawaran mo la, uling erabalu ing darap tanda. Anything that is personal, no, against him, migraya kay Jesus. Nanong, kining ebanghelyong may basa, no, nanong gawa ng Jesus. So, ing kadwang paralan, muna, ipaubaya na laking apong Ginoo. Ipaubaya laking Diyos. Then in tawong darapat marok ke katamo.
Den kaya katamong detractors, den sandang detractors tamo. Nanong gawan tamong karela, daraptanan da katang marok, patse inablasanan meng marok, hindi na pat marok keka, pareho na kayo mo. Pareho na kayo mo, ala kong pamiyaliwa. Patse inablasanan meng marok, hindi na pat marok keka. Pareho na kayo mo. Ha? Ala no kong pamiyaliwa. Ha? Ala no kong pamiyaliwa. So, Jesus, kining ebanghelyong may basa, nanong gewa na? Mumunang gewa na? May tulirana na. Nga na, ot kakamuanan nyo ko, karening depat ko kaya kayo. Karening sablang depat kong pepakit kaya kayo. Nanong maling depatan ko para pamasibasan nyo ko. Para pamasibasan nyo ko. So, pekibad da, pamasibasan da ka, kakamuanan da ka, waling darapat kang mayap. Noon makipante ka king Diyos, which is blasphemy. Kalapastanganan king Diyos. Makanano nga ng kalapastanganan, ing tuturing kong anak na ako ng Diyos. O nung kayo nga na, ding penibala ng Diyos, karing kayang amano. Aw, sana kong Diyos nga na. O sana kong Diyos, at saka yung kasulatan nga na. Iya ko nga nangining sasabihin kong anak na ako ng Diyos. O ba't may mimako ka na ako? O nang itapining kasabihan. Kaya may nga tawong muake ka. Kaya may nga tawong maroka panlalawe ka. Kalupa na naman itang salitang, keng tawong emo paniwalan, no proof is enough. Keng tawong paniwalan mo, no proof is necessary. Kalupa na naman, keng kasalpantayanan, keng tawong sasalpantaya, no proof is necessary. Keng tawong alang kasalpantayanan, no proof is enough. Ang yang nano pang imatulid mo, keng tawong alang kasalpantayanan, ay, useless nga. O, kaya tawong muake ka. Ang yang nano pang maya padaptan mo, itang muanake ka, pamaroka na. Ay niya pini Jesus, nanong kadwa ng depatan Jesus, meko niya mo rugo. Likwa na lang. Eno petulan. Eno petulan. Uling patse petulan mo yung marok, kalupa na nakanamang marok. Remember that. Pareho na kayo mo. Pareho na kayong makayakbak-akbak ng udas. Yan nung kakamuanan da katamong personal, o ining tuturo ng Jesus. Panyiran da katamo, peperwisman da katamo, or whatever, anything against our person, personality. Matuliranan tamo, itang agyutang matuliranan. Pero etamo ablasanan marok. Ing depatandang marok kaya katamo. Otherwise, kalupatana lang namang marok. Ha? Kalupatala. There is no difference. So, ya pininiing panyukad, makanano kakatibe king Gino. How solid is your faith, king hapong Gino. Kapamilatana, ning kang tetagan, ban manatili kang manalakaran kaya, kesa ketang paidalaka, king ewustong kararaptanan. Sa pinyaning tuturo na kay katamo, Jesus, kaniting ebanghelyo. At balayo, Maria may paintagon, fiesta ng Birhen Dolorosa. Maria may karanas siyang makatakot-takot at dusat kasakitan. Ketang kayang kapanahunan. Ala kang damdaman kayang mig-complain niya. No? Ala kang damdaman. Nanong maralas damdaman mo king banala kasulatan, potang daranas siyang, halimbawa inyang Maria, inyang pagnasandeng paten, inyang bibayid sa Jesus, no? Pingnasandeng paten, nanong maging reaksyon ng Maria, sininop na king puso na. Inaintindihan, o ba't pagnasandeng paten ng anak na, sininop na king puso na. Inyang Maria, inyang Jesus, mawalaya, pepailakwan niya king templo, at lungaldore aragong panintunan na Jesus, no? At inyang akit de, at sinabi ra kaya, yung penamdamanda, no? Nanong pekibad ng Jesus, at panintunan nyo kung ana, wari-balong dapat atyo kung ana, king pibale-bale ng igpako, that I have to do the business of my Father. And 19 Jan Maria, alahing pekibat ti Maria, alahing pekibat king anak na. Nune,
Na anong sinabi ng banal na kasulatan? Sininop na king puso na. Patang sasabihin tamong sininop na king puso na. Anong ba nang sabihan? Sininop na king puso na. Pepa Diyos na namo. Gino, ekwaintin dyan nga nawari. Gino, ekwaintin dyan ng marilyari ka na ako. At inyang Jesus, dakpandane. At akit ng pepagdusande. Alayang depatan na marok, Jesus. Alayang depatan. Mayap nga ning depatan ng Jesus. Mayap nga ning penaral ng Jesus. Yet, pignasandeping paten, ang ganyang way tamira sa kitang puntong magdusaya. Nanong, ating metong kitang itang Passion of the Christ, inyang Jesus, kasalusungan ng Mamusan King Cruz, pagkaibat pe pakit de Maria. Ni Maria, may pasakab yan may pasakab Mama Mary. At kaibat, king sakit na rin kayang lub, kasakit na rin, ing gabon, no? Kinain na, sikmal na yung gabon. Sikmal na yung gabon. Sikmal na yung gabon. Uling yan ay api bateng kasakitan, ay akakit na. Sikmal na yung gabon. Dapat alakang damdaman, asalitang marok, amig mula, king labi ng Maria. Never. No? Sikmal na rago yung gabon. Sikmal na. Uling yan ni api bateng kasakitan. Bisang gumanti, bisang magsalitang matsura. Makanya niya kasolid. Maria. King lugod na king Diyos. King lugod na king Ginoo. At king tibena, banlabanan ing tukso at kasalanan. No? Yang dening sitwasyon na rin no? Potang itapin, den kaya katang detractors, den manira kaya katamo. Ila rin kaya katang panyukad, no, either in kaya katamong faith, tinalbugya kayang ginto, o in kaya katang faith, tutuyang ginto. Pining panyukad. Tinalbog ka mo, ban kanita, kayang di takatokso manabu ka, o tutukang ginto. Ang yang nano pa, kapay nabo king marok. Kapay nabo king marok. Depin niya rin, lerawan ng Maria kay katam. King dusat kasakitan, na kayang dinanas. Ginanti, bignasang nanumang matsura, nanumang marok. Ay naplasan ng dewakan, ing sablang dewakan. Nune, dakal-dakal, penalangin ng Maria. Penalangin na. Kalupan ng Jesus. Patawaran mo la, uding irabalo, ing daraptanda. Dining makanya na klaseng kabilyan, these are test of faith. Ilaring pagsubok ng kikatang kasalpantayanan, nung makanano tamo, katibe, king Ginoo. Agyo tamong pibatan itang masakit at masakit. No? Dapat etamo gumanti, etamo gumanting marok, etamo gansyan maroking marok. Rather, na nasasabihan ng banal na kasulatan, gansyan tamong blessing. Do not return evil for evil, but goodness. Goodness. Ablasan ang tamong mayap, ing marok adepa da kaya katam. Ablasan ang tamang mayap. It is a test of faith. Yapin niya ng meto nga panyukad, makanano tamo katiibe, king kikatang kasalpantayanan. Potang ing tukso, ing dewakan, hatula na katamo, hamuna na katamo ng dewakan, painabo tamo o wali. Gumanti tamong marok, king marok. Hali, tiro na kaya katamo ng Ginoo. Tiro na kaya katamong Maria. Return goodness for every evil. No? Etamo ablasan ng maroking marok. Ablasan ng tamong mayap. Banapasyag tamo at apatunayan ing tibena ning kekatang kasalpantayanan. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tama po.
Kakaluguran ng may pa kung Kristo, King Cruz, metong yang sagabal, karing dakal, at lubos kamuritan, karing aliwa. Manalangin tamo kin Diyos, ban ibuklat na laring kay katamong mata, at atuklasan ang kayang dibinong kabiyasnan. Nga tamong manalangin, Ginoo ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para king manimuna king Santa Iglesia, alala sanang patanat mititimid, king Diyos makamalyo, dapot marayo, nune chumismo busal tamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para karing manimuna karing gobyerno, mabilog ayato, era sana kakalingwan, king ing sablang bage gagawan tamo, sagrado o sekular, ating espiritual at uli nito alangang kararasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para karing sablang magmasusi kaniting Kwaresma, mikalalula sanang maragula kamalayan, king kaburyaning Diyos kay katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para kay katamong inampunang anak ningigpa, palabunga na sana ing kasalpantayanan tamo kayo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Ikpading ating kayatasan, tingyande, at hanggang ini, eboring tanggapan ng anak mo, anting karelang talapanat bos, ami katawan tao. Di kami sana, parati miyang papasyag, anting kay kaming ari, at talapagligtas, uling mabibiyay at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Iparagin Diyos mo sa lumo, may kaya pa hindi kami dihapang may kakatanagang pamanagawan at napagalan yung tao para kaya kamaking tinapin ang biya. Iparagin Diyos, metan si Gluban, walang ikikang kaya pa hindi kami ayala kayang pangbigay ka. Ala kayo ba't kiring ubas at pipagalaning tao para kaya kami maging inamaning biye. Ipuri ang Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, maging katanggap-tanggapi, arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo iting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyu, king kakatayin kasaplala at ni mabilog ng banalak hapulungan. Kay paming miglalang, ding ayin na darawon may king kekang altar, sa pandakyan sana magkamit alang hanggang kaligtasan. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Hinggi naman natili kaya kayo. At keka antimurin, Kita sila ring puso yo. makatasno king Ginoo, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat-dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati naman ka rin o ipa Diyos king alangang katlupos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Yung pamaylasan ng kekang anak, pinyesi kanan, paripasyag ng metoyato, yung pamangabos karing sabla. Harapanin kekang kamalan, kulang laring amanong yapse ring kekeng dila, para king lugod mong mayupaya, amayakit kapamilatan ng krus. King krus may bulalag ing kapatawaran karing tao. King krus may tagumpeya ing Kristong pinangkura. Ulinita kambering sa blangkor ring anghel karin banwa. Darilat may kekang ligaya, lain makibelang tok ng babe kapurian keka at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmo yaing banwa ting yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, nuan yaing daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Hikapining banaloig pa kan sibalis sa blang kabanalan, ulinita ipaniga po mi. Hitugtog may ng Espiritu, mantimayang titipang ambon kalitangayan me. Ban pa banalan na lahat para kay kami, gawa na lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sang lubdinawa ng biyana, kimpamaylas at kamatayan, kinwa ng tinape, papasalamatan ako, pirason eh. At binyene ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anat, kanan niya. Uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon, kinuha ng kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka, binyene ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anat, minong kayo kaniti. Uling iting kalis ni kanakong daya, inday ning bayo talang hanggang tipan, ame bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para king kapatawaran daring kasalanan. Daptan niya iti king kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikhabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. I-Kristo meteo, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panawon. Inyangining kaganakan mi, o mapamakado ng higpa, ing kamatayan at pangasabli ng mebye. Darawon mi yake kay ting tinapi ng imbiye, at ing kalis ng kaligtasan. Layan may pasalumatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, harapan mo at sumuyo keka. Kami kan sanang may sulusulo king katawan at dahil ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o higpaing banala kapulungan mo ang makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, Florentina kay kaming aral sa Bispo, Laudamira kay kaming kasaw papari, ting sablang obispo pari diakono, at ting sablang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman din kapatid ming minuna ng pepayinawag impihong kapanayan ni pangasabling mebye. Idala mo la di sablang mayang mo na biyaking pakalulu mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magamit king bilang angka. Ban kambinin mo na Birhen Maria Indoneng Diyos. Kambiyan ang San Jose, ang esposo na.
kamberin mo na apostol, sa nagustin na kay kaming patudunan, at kamberin sablang banal, may biye kalugod-lugod kay kaking kabaning panabon. Apor yan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kayo, Diyos, pang mayupayang tuto, kakamling panalay Espiritu, kay sablang dangalan at ligaya, manggaman, king adanganga. Amen. Ngini, manalangin tayo punong kapanaligan at lugod king igpa, karing amanong tiro na kay katamo ng Ginoo. Ipamiti ka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, may pamintwa ning loob mo, kay tisulip antibanwa. Ikakanan mi king aldoldo, ibigay mo kay kami king aldong ini, ang panipatawad mo kay kami ding sala mi kay ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami, ay makipaisawal king tukso, nunay kapos mo kami king marok. Amen. Kapos mo kami giniking sablang marok, malugod mong pagkalabing kapayapan king panabon mi. Baning kasapan ng pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ng kasalanan, at may kabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kapang panan at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangapos. Uling kay ko ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganga. Huwag naman Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo, yaman sana babalik na kay kaming kasalanan, nunay pansinan ming kasalpantayanan ng panalakapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanghanga. Amen. Kapayapan ng Ginoo tabi sa kapilan man kay kayo. At kay ka antimori. Yan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiya mo kay kami ing kapayapan. Ni Kristo yung kordero ng Diyos, imilalo kayong kasalanan ng yato, nuwan na rin mayawos king apuna ng kordero. Ginoy ko rapat dapat pabalawas keko, dapat king kas mga mano, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsuka kini, at pagkasanbet ng king lubusan ng sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Manalangin tamo. Ay paming malugod, parati may sanang tanggapan. Ay pamaglingap, naniting sakripisyo. Idayo na kaya sana king sablang kaligaligan. At sa upana kaming makapakyagum kay magligtas ke kami. Itingan doon may king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Pangadyan tayo po ngeni, yung oratio imperata, laban king COVID-19. O Diyos sa ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mo la, ring tawong mi tutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, ang mabibiya ampon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos, emo sana pisawili ngaklis mi keko, king pamangailangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaduduan mo kami. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyon na kayo ni Maypayang Ginoong Diyos, singig pa, anak at banal na Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, etalasan na ablasanan marok, ding darapat marok, nune ablasanan talang mayap, ting sablang darapat marok, kay katam. Salamat, King Diyos.